liga jest w tym roku bardzo wyrównana. Nowa jest wymagającym rywalem. Grają o mistrza Polski, natomiast jeżeli zagramy tak jak potrafimy najlepiej, to wierzę, że będziemy w stanie dzisiaj tutaj wygrać. Siłą tej drużyny jest kolektyw, świetne wyszkolenie. Myślę, że najlepszy grany atak pozycyjny w Polsce. Na to jesteśmy przygotowani, na to musimy uważać, jest to naprawdę świetny zespół. Nowa Katowice, a wcześniej Jango Katowice, to właśnie z tego zespołu przyszedł do Was Paweł Machura czy Radek Polasek. Oni chyba też będą chcieli się dzisiaj pokazać. No ja myślę, że dla każdego sportowca w takim wymiarze też jest troszkę taki podtekst ambicjonalny. Widzę, jak chłopcy są przygotowani do tego meczu mentalnie i na pewno zrobią wszystko, żeby tu dzisiaj wygrać i zrewanżować się byłym kolegom.
jakśmy grali u siebie znowu w pierwszej rundzie, to wygrywaliśmy 3-0, a tam już mieli u siebie wygrać. No i dzisiaj się podarzyło tego, co chcieli i do czego poszli, do tego meczu. I wiedzieliśmy, że Katowice są mocne, jak z tyłu, tak ze przodu, ale wiedzieliśmy, że na pewno i przy wyniku remizowym będą grać wycofanego, ale dzisiaj właśnie dali bardzo walki i chcieliśmy ten mecz wygrać już w końcu, no i właśnie tak się skończyło, super. Nie mogłeś się przełamać na początku, parę razy sam na sam nie wyszło, ale w końcu weszło. W końcu weszło, bo była pusta brama, ale poważnie już 2-3 mecze już nie możemy dać bramy i nie wiem, z czego to jest, czy tam mistrzostwa, czy coś tam, nie wiem jak to było wtedy, ale w końcu to spadło, no i mam nadzieję, że to teraz będzie dalej padać, no. Ale my idziemy mecz od meczu i idziemy do tego meczu właśnie zawsze tak, jak wygramy i cieszymy z 3 punktów, ale nie że zdecydowamy jakieś cele, że tam mistrzostwa i to zobaczymy, gdy będziemy na końcu sezonu. Przyszliśmy tutaj po zwycięstwo, tylko to nam mogło dać jeszcze jakoś nawiązać walkę z czołówką, no, natomiast nie weszliśmy w ten mecz najlepiej, troszeczkę nie wiem, czy chłopaki wystraszeni, czy może tej klimat tej sali nam nie odpowiadał, no dosyć szybko znowu zepchnął nas do obrony. Fajnie, że strzeliliśmy pierwszą bramkę, bo to nam troszeczkę dodało skrzydeł. Mieliśmy jeszcze potem kilka sytuacji, nie wykorzystaliśmy, troszeczkę szczęścia nam też w tym razie sprzyjało, także 3 punkty na pewno mnie bardzo cieszą. Rekord przyjechał się broni, więc z założenia wiedzieliśmy, że będzie ciężko trafić bramkę. Jeszcze dostaliśmy na 1-0, więc tym gorzej, ale udało się w końcu trafić na 1-1 i ja myślę, jakbyśmy cierpliwie grali, co właśnie pokazał początek drugiej połowy. Andrzej miał jedną sytuację, później jeszcze jedną, miał taką, chciał dograć do długi słupek, jeszcze bodajże tam Wolański miał. Były z 3-4 sytuacje i myślę, że nawet jakbyśmy tego nie strzeli, ale dalej konsekwentnie grali, bo 14-15 minut do końca, byśmy nie stracili tych głupich bramek, bo my tracimy głupie bramki, nie tracimy bramek, że przeciwnik coś z nami zrobi. Nie, my możemy ewentualnie przeciwnikowi podarować te bramki. Do tego dzisiaj doszło, nie wiem z czego wynikające zmęczenie, trzeba przeanalizować jeszcze raz cały tydzień. Z waszego potknięcia na pewno cieszy się Hurtap. No, ja myślę, że i Hurtap, i Akademia, no przede wszystkim Bielsko się cieszy, bo wygrała. A czy się cieszą? No, ja myślę, że każdy powinien się patrzeć na siebie i my tak samo nie patrzyliśmy, czy Akademia, czy Hurtap tracą punkty i się cieszyć z czegoś wypadku, tylko po prostu robić punkty i ewentualnie w tych bezpośrednich meczach zdecydować o mistrzostwie. No dzisiaj niestety już nawet wygrywając te mecze bezpośrednie, niekoniecznie da nam to mistrzostwo. Będziemy się starać grać, będziemy na każdy mecz tak dalej podchodzić, jakbyśmy podchodzili, jeszcze bardziej się koncentrować. Może ten mecz to była nauczka dla nas, może po tych 3 meczach wygranych wszyscy myśleli, że będzie już fajnie, fantastycznie i wszyscy się przed nami położą, otóż nie i trzeba grać.